Пандеми вӑхӑтӗнче телевидени ӗҫченӗсем кашни кунах ӗҫленӗ. Пач тепӗр майлӑ, пурте килте ларнӑ вӑхӑтра хыпарсен кӑларӑмӗсен шутне ӳстерсе ҫынсем патне тулли тата кирлӗ информаци ҫитерме тӑрӑшнӑ. Ҫакна паян цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Унта тытӑмӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Чир-чӗр сарӑлни массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫне самай чӑрмав кӳнӗ. Реклама сахалланнӑран тупӑш чакнӑ. Хаҫат-журнал тиражӗ 5 процента яхӑн пӗчӗкрех. Анчах пирӗн ӗҫтешсем информаци вулакан патне ытти мелпе те ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, сайтсемпе социаллӑ страницӑсем урлӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫе тата та анлӑлатмаллине палӑртрӗҫ ларура. Кӗнеке издательстви пӗлтӗр 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Ҫулталӑкра 102 ятпа кӗнеке кӑларнӑ. Чӑваш чӗлхине аталантармалли программӑпа чӑваш кӗнекисене туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем библиотекӑсене ҫитӗҫ. Хушма передатчиксем лартнӑран Тӑван радио тата Наци радиовӗн кӑларӑмӗсене халӗ республикӑра пурӑнакансен 98 проценчӗ итлеме пултарать. Малашнехи ӗҫ районсенче корреспондентсен пункчӗсене уҫасси. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи тӗллевсен йышӗнче Патшалӑх Думин суйлавне, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне анлӑ ҫутатасси. Халӑхӑн пысӑк пайӗ цифра майӗсене тата ку енӗпе республикӑра мӗн туса ирттернине пӗлмест. Ҫак ҫитменлӗхе те пӗтермелле. Сӑмах май, иртнӗ икӗ ҫулта 314 социаллӑ объекта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи тӗллев – тепӗр 800 вырӑн. Чи пӗлтерӗшли – ҫак объектсен таврашӗнче пурӑнакансем те интернетпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ларура ӗҫре палӑрнӑ журналистсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ.